nagvongga te biyak tay awek la agol butay laeng dakilen a kwarta nagpintas kan mama bagay mo ti kasta uray no jararat kinagpay swanan na no maminsan at kagura dat syukla no di mamasilyaan abot ti rupa da when no mapuntur narakap arupa when no mapatirag dulfang agungda ayat damit ay nalitim kudil na kayat naarupa kasla punya sa agmaji kaklatan tay supay akwarta o sarek teknolohiya nagaput puniraria tangsit langganita ana fit uray na lagyan ng isit no make upan mikit kumangsit umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo napapangkuno amom lako ma kirigrigat mi agbirok ti kwarta was ti ina na para ti familia was pay ti ombre tapno damasida ay na nagpongga ti biyag tay avek la patholder apatong kondom abarukong emno makaurnong doktor ti maturong inton rumabi itanod umay kayon tangsit langganita ana fit uray na lagyan ng isit no make upan mikit tumangsit umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo tangsit langganita ana fit uray na lagyan ng isit no make upan mikit tumangsit umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo Jag maaklon iti mayatayon apay ngamin anapanunok mo tiyak turong lugar nga adayon jag maiktur tinaumday at tiyempo iti kaawan mo biyak ko di matang ko tanu ko malang mabaling sa dagat na baro kong mutak nun rin naik barat pamatag mo di ka kumayat ko amang dua-dua iti kinapunot panagayat ko ken ka ayat ko sumangpet ka kumayat tama iniwag ko na ikenta Diyan maawa di ipapanaw mo Diyan maaklon iti mayadayon apay ngamin anapanunot mo tiyak turong lugar nga adayon Diyan maitur di naunday at tiyempo iti kaawan mo yak ko ti matangkong tanu kong malang mabalin agsa dagat ka baro kong utap nung rin naik barat
pamateng mo. Di ka kumayat ko amang dwa-dwa, iti kinapunod panagayat ko ken ka. Ayat ko sumangpet ka kuman, tamailiwag ko na'y ken ka. Di ka kumayat ko amang dwa-dwa, iti kinapunod panagayat ko ken ka. Ayat ko sumangpet ka kuman, tamailiwag ko na'y ken ka. No kayat mo't makapundar, makabalay ken makapaadal. Dimmi pau-pau it amin at kwartam, taday ta ket nagrigatam. Laingem iti agkwenta, tay eksakto agas twenda. Tagpapaimas kukwaenda, santo agbanbanob ka. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut met no break time, ago awir ti aso all the time. Kanayon tayo parkagan ni Lola, nukas ta nagkamali ka. Ang agan anos kalap ka darling, para pamilya. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut met no break time, di dapay sungbatan tawag piman. Samto pasarap wan sang karubaan, mairan ranong pati chismosan. No di damaikan ay irurumendakan tulang. Tiag package met kitliklikam, tamakin na bang ni katugangam. Nasyasya at no kwarta emlatan, tay kang runaan lang ti magatang. Kontrolem lang iti agpautang, kadagiti mapagkalkam. Kang runaan na agsingsingpet ka, agkararag ka kenkwana. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut met no break time, ago awir ti aso all the time. Kanayon tayo parkagan ni Lola, nukas ta nagkamali ka. Ang agan anos kalap ka darling, para pamilya. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut met no break time, di dapay sungbatan tawag piman. Samto pasarap wan sang karubaan, mairan ranong pati chismosan. No di damaikan ay irurumendakan tulang. No di damaikan ay irurumendakan tulang. No di damaikan ay irurumendakan tulang. Anya kadit kamali, anaaramid ko. Nagsakit ti patong ko, nga impadagdajay bangko. Sa dapay ket in video, Pinoy buya ti publiko. Aniyang tungay nasaya at habanag ko, ay nagadu asasao, ti sinagsagrap ko. Tirwen nakpay ti konsensyak, kaasi pa'y naganap ko. Kadaw yan lang pasamak ko,
gagangay ti agtutubo, pagaamok amin tayo awan ti perpekto. Sardengan yon ti issue, tapno at dapay banag ko, itong palnak ni Brian ko, agbyag kamin ti kuskusto, kayat kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawan agkumen kailang ti positibo. Ay nagado asasao, ti sinagsagrap ko, tirwen nagpay ti konsensyak, kaasi pa'y naganap ko, kadaw yan lang pasamak ko, gagangay ti agtutubo, pagaamok amin tayo awan ti perpekto. Sardengan yon ti issue, tapno at dapay banag ko, itong palnag ni Brian ko, agbyag kami ti kuskusto, kayat kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawan agkumen kailang ti positibo. Kayat kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawan agkumen kailang ti positibo. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng, sa balin nagnaganda, nagrigat paya baligsenin, pati lang ken ugali, jakun na matarosanen, awanen ni Ilokanan, nga amamuk idiya panawen. Ayawanan ba'y di narumpi, ano umisem mapagbingi, atay balasang anadamili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanan ting kamisala, tababaketen te dintitenga, dagitin neneng nagpukauda, inuyuda. Ayawanan ti maisala, intarayda, anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. Makapailiw mga talaga di kasi balong. Natilaw na ikubo nga background. Awan. Kaya siyempre, tagay like and share siyo. Apohan yung lipatan. Tapno may ayaw kami ako mansyon tupay. Request and dedication nga kunada. 1. Isublita man. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng, sa balin ladawanda, luwag kawesda, kinurang tela, pati bantay iparangda, awan ti prenot paggaakda, awanen ni Ilocana, nga amamuk idiun unana. Ayawanan ba'y di narumpi, ano umisem mapagbingi, atay balasang anadamili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanan ting kamisala, tabagbaketen te dintitenga, dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanan ti maisala, intarayda, anusan minti babbaket, tanu bumalsi ay napigket. Ayawanan ting kamisala, tabagbaketen te dintitenga, dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanan ti maisala, intarayda, anusan minti babbaket, tanu bumalsi ay napigket. Ayawanan ting kamisala, tabagbaketen te dintitenga, dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanan ti maisala,
sala intaray da anusan minti babakit tanu bumalsi ay napikit May sabay ayawanan ting kami sala nababakiten dadititenga dagitineding nagpukauda dinuyuda ayawanan ti may sala intaray da anusan minti babakit tanu bumalsi ay napikit Anti suping aga-apan dagiti ubing adan tumanen agi pulong tunpan nagaawiden sadakan tuman salangaden dagiti naganaken piman kapayan si kantuman tidakesen ay anti suping rabiin si mumulagat kapailaeng lesson plantas papers can quizzes ti sang-sangwem sadakan tu pay apaen kunadan tu a favoritism pati ni principal ayunan at naganaken ay antisuping unay adungdungan ti ubing tay awan balon na pagpasarem no dagi wikit ay ayungwem intong sudat di makelen padrina kanto pay manen isalda munta ATM antisuping ay antisuping mas masetas man tiing kaub-ubraen dayta arubayam nagranyag ay apalak paykit din no pa nagseserek bagkatem si papaso abunagem samtula iyawid no nagtengen bakasyunen ay antisuping di kan samet makasagay sayen kasla kala na kapsut paparaw asumanao ala emontoy native amanog pangagas mo taban banog pambaramton amangi pasaday to'y barok ay antisuping unay adungdungan ti ubing tay awan balon na pagpasarem no daagi bikit ay ayungwem into ni sudat di makelen padrina kanto pay manen isalda munta ATM antisuping pagpasarem no daagi bikit ay ayungwem into ni sudat di makelen padrina kanto pay manen isalda munta ATM antisuping ay antisuping mas masetas man tiing kaub-ubraen dayta arubayam nagranyag ay apalak paykit din no pa nagseserek bagkatem si papaso abunagem samtula iyawid no nagtengen bakasyunen samtula iyawid no nagtengen bakasyunen Ganas ay! Iro! ay nagtangkang atumeng tunggal ada babae adumteng kung di ta digdigang damdam malang inakitan ka eda ay nagtangkang Ganas ay! atumeng tauray no text makipin at naganen pasaak lang itilawad kaya't nan makipalaw sa kamangan tibalaw kastat umurak kakapsat uray itanda at dan asawag single na pa'y kumunag
Jakman amuno apaya pachendak na duma-duma iti biktimang balasang ken balu patulak ang yan dimtang didigrata at tanaan nakak nujak ibalay patayenda ay nagrigat ngayong tikas tiya babaero aha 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 maibos ti piksam maibos ti kwartam pati ka babainam ay awanan dagiti sa likwat nagbibingayan dam awan pa yan pagdaengag amang aklong kaniya. Apo para kadagiti babaero dati nga sonata. Sabi ko matama ang hirisyo nga narigat. Iti adop pamilyana. Adopakpakanan nga kunada. Of course, written by yours truly, and it's now out in the market. Please buy yours. Hangad agad adit tayo igigin ako. May sa Domingo lang, pagkapagkatan. Ay nagtangkan at tumeng Tanagatot inakapakpakanen Sustento adawat da Nujak itet agyanak na tiselda Ay nagtangkan at tumeng Ngimdandaniak met nga agpekelen Dep-dep pa ekti papa Wikrik-rigat na taraki na hilig ti babae ay nagrigat ngayang tigas ti babaero aha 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 maibos ti piksam maibos ti kwartam pati ka babainam ay awanan dagiti sa likwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengag ang mga klong kaniya ay nagrigat ngayong tikas ti babaero aha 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 maibos ti pisam maibos ti kwartam pati ka babainam ay awanan dagiti sa likwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengag ang mga klon kaniya ay nagrigat ngayang tikas tiya babaero aha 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 maibos ti piksam maibos ti kwartam pati ka babainam ay awanan dagiti sa likwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengag ang mga klon kaniya. Agkana di nagpanawan tanggayan nag itang agpatnag awan baleksem kitintag kibing agden nata di kagpakada Ay ayaten ka amom dayta pusuk para ken ka sexy ka lang kakaisuna ingat patay di kagpakada nakadwa ka diyak agbuteng amang sango naulpit alubong Akana di nagpanawan danghayan nag itang agpadnag awan baliksem
pakada. Nakadua ka diyak agbuteng amang sangu naulpit alubong. Pagkana di nagpanawan danghayan na kitang agpadnag awan balik sem ket in tagkibin agden nata di kagpakada. Agden nata di kag pakada. Umalaod ka man nga tanmanan sam ipaamyanan nga sagrap mo abalitan. Dimpay sigurado no punuin no parparbo ingkani waragawag tibiyag ti makinbiyag. Ammom amin nagsisikog abalasang kentay karubang nga intaray ni kapitan. Di ka agpaudi no kasta titungtungan kaslasi ka iti kalaingan chismosa kamanang. Chismosa kamanang agalwad ka lang no nagkuyog iti tuwan unang ada relasyon dan. Chismosa kamanang agsardeng kaman tango sikat masalangad ingkan tumet pagtalikudan. Kay tatakder mo saan ama pagtalkan no adda nang mong isaw-saw mong takutsyaram samto ipadanon kadagiti maseknan naggalasta ugalim pag-aapaem karuban. Taag sa sanga adilan ket alwadam uray din nakita kayang-kayang nga imustra. Isuti talent mo tayag partwak ti istorya tunggal at dang mo at taka chismis mo. Chismosa ka man ang agawid ka man ingkan mangisaang ingkaginaw tinanganan. Chismosa ka man ang awan pa'y naobram labisinan kabalay mon agururay pa'y tay lalabaan. Chismosa ka man ang hindi na amamuan nga tay gayen mo at damiten kabalay na. Chismosa ka man ang iwaras mo man nga ti kabalay na ket nila kay mo met gaya. Okay, dahil iti sa niyo nga para kadagiti agsasanga ti dila na get once again before they can do saying good night and God bless everyone.